O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Komaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena cakacakataka mate ki valeniveivesu na kena itotogi o Usaia Kilaiverata, oya na 18 na yabaki. E vakadinadinataki ni vuna na mate nei Losana McGowan na nona itau o Kilaiverata ena ika4 ni Epereli ena yabaki sa oti. Ena nona vakatauca na vakatulewa ena mataka edaidai o turaga ni lewa Priyantha Fernando, e tukuna kina ni a vakamavoataki McGowan ena gauna sa lako tiko mai kina e gusuna na dra, oti mani saga me vakabulai koya tale. Soli e 30 na siga vei Kilaiverata me bolea tale kina na vakatulewa ni mataveilewai. Sainitaka nikua na matabose ni livaliva e dua na veivuke vakailavo dodoliga kina na European Union, tiko ena 10.2 na milioni na dola. E vakadeitaka o Aiyaz Sayed-Khaiyum, na minisita qarava na ilavo ni matanitu, ni veivuke oqo ena vukei Viti me baleta na tataqomaki ki na leqa tubukoso. Vakaraitaka na vakailesilesi e cake ni baqe na European Investment Bank ni kena vakalevutaki na veivuke e vakanamata e Viti Levu, me vaka ni a vakacacani sara vakalevu ena cagilaba o Winston. Era vosa bubului edaidai e 34 na veiqaravi bole se Peace Corps mai Merika, ka vakaraitaka o Voreqe Bainimarama na vulagi dokai ena soqo ni dau duatani na nodra veiqaravi na wekada oqo, vakauasivi ni ra sega ni saumi. Era vulica taumada na noda vosa kei na itovo ena vica na koro ena tikina o Bau, ni bera ni ra mai tauri ivola nikua ka lesi ki na veivanua duidui. Tukuna Bainimarama ni marautaka na veiwekani e semati koya kina o Merika ki na noda vanua, ka koto na nona vakanuinui ni ra na tokona na Peace Corps na sasaga ni matanitu. Ki na qito, ratou sa vakacavara na cauravou timi ni Vodafone Flying Fijians na nodratou keba ena vuku ni vakavakarau ki na European Tour ena macawa mai oqo. Tukuna o John McKee na daunivakavulici ni nodratou a keba voli e tuvakataki tiko ga kina eso na ituvatuva ni qito. Nodratou matai ni qito ena sotavi tiko kina na timi ni Barbarians ena Vakarauwai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni kua ni guilecava na Bula FM kei na Radio Fiji One, rawa mo ni na rogoca kina na itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale ni dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.